Byenveni lo SBC i prezant progranm Parti Politik. Progranm in ganny prodwi par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord swivan: United Seychelles, US, Mouvman Lavwa Seselwa, MLS, Lalyans Nouvo Sesel, LNS, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Parti Laliberte, IBT, Seychelles People's National Movement, SPNM. Premye progranm i par United Seychelles, US. Dokter Herminie, tou dernyerman nou'n remarke ki gouvernman LDS pe taye, ou a krwar zot annan lentansyon pe esey fer tou keksoz dan sa dernyen 100 zour. E mon'n realize ki bokou sa bann keksoz ki i pe fer osi, se bann keksoz ki ou, konman prezidan parti e kandida prezidansyel pour sa prosen eleksyon, ou'n pronons ou lekor lo la. Ki ou annan pour dir lo sa bann keksoz ki pe arive la tou dernyerman? Sa se en gouvernman ki dan panic mode. Zot in napa en plan ler zot in pran pouvwar 2020. E ozordi, zot war zot dan bokou difikilte. Sitiasyon in deteryore. Tou Seselwa pou dir ou ki ozordi son lavi i pli pa bon ki ti ete 4 an pase. E eleksyon pe aprose, i reste zis 2 mwan. En gouvernman avek sa rikord ki zot annan, se en gouvernman ki osi per. Sa ki nou mansyonn bann skandal, par egzanp, leksplozyon CCCL, nou pe koz lavant Assomption, e lezot bann keksoz ki posibleman i annan kek trik dan zwe. So basically, i rezon prensipal, zot pe met en pyer fondasyon partou, premye pyer, par egzanp, dir sa. Me zot napa okenn lentansyon, ouswa okenn mwayen pour zot realiz sa bann proze. Me i pirman en lesey pour bat latet Seselwa. Si pandan 5 an, i pa'n kapab fer proze lakaz Praslin, ouswa menm La Digue, ozordi i ava vin met en pyer fondasyon pour dir ou i pe al fer lakaz. Me fodre ou bet pour ou krwar keksoz parey, en. Sa gouvernman in fail to plan. E letan ou fail to plan, then ou'n plan to fail. E se sa ki nou pe vwar ozordi. E aprezan, dernyen 100 zour, i pe soule pran tou lide ki nou mete, e esey fer bann polisi avek. Par egzanp, ou annan ou sa lekol TVET. Dan nou demars pour lokaliz travay, sirtou bann skills parey mason, sarpantye, elektrisyen, mekanisyen e serten domenn dan tourizm, mon gouvernman pou konstri en lekol vokasyonnel ki pou apel The Seychelles Technical and Vocational School. En lekol ki pou ganny byen valorize ek tou fasilite modern pour nou bann zenn mwen doue akademikman. Sa bann zanfan pou zwenn sa lekol a en laz tre zenn, ler zot fini S3. Nou tre avanse dan diskisyon pour konstriksyon en tel lekol ankor avek en pei zanmi. Ou annan ou Joint Economic Council. Pour ede annan en lekonomi dirab, mon ladministrasyon pou konvok en konsey ekonomik ki pou konpri biznesmenn dan sekter prive, osi byen ki reprezantan gouvernman. Sa konsey i pou ed nou tir nou lekonomi dan sa leral ki ete ozordi. Sa konsey osi pou reponn direkteman ek lofis Prezidan. Ou annan ou en polisi pour esey redwir kou elektrisite. Tou sa, se bann keksoz ki nou, nou'n pronons nou lekor lo la, e ki nou'n komet nou lekor pour konmans travay lo la, le moman nou vin o pouvwar. Be ou'n 5 an o pouvwar, ou pa'n mazin sa bann keksoz? Pourtan ou ti pe dir ki ou pe anmenn en meyer lavi pour lepep Seselwa. Ou war, nou annan menm sa zafer Air Seychelles pour al long haul Lerop, pour kapab anmenn plis touris. Toultan nou napa en long haul flight direkteman Lerop, de avyon, menm alalimit trwa avyon, nou pa pou zanmen kapab rezoud sa problenm ki nou pe gannyen ozordi avek lakantite tourizm ki vin dan pei. Maldiv ozordi i annan son prop airline. Moris i annan toultan, me Sesel nou annan zis en regional. E nou bann expert, nou krwar ki nou kapab met an plas Air Seychelles enternasyonal avek avyon apropriye, e fasilman nou kapab ganny nou apepre 30% sa market, e sa i ava permet Air Seychelles pour li fonksyonn byen. Nou'n fer travay serye lo la, e enn bann keksoz ki nou annan lentansyon entrodwir ler nou vin o pouvwar 2025. Ozordi se zot prop Minis Tourizm ki pe dir nou bezwen fer en refleksyon serye lo sa size. Ou'n fer sorti pour dir sa hub Middle East i toultan en challenge ki otomatikman i fer nou realize ki petet long haul i en konversasyon ki nou devret fer. Eski sa i en bann keksoz ki ou minister pe fer refleksyon lo la? Ou koz lo sa zafer long haul. Mon bezwen fer kler ki mon komanter la, mon restrikte li lo nesesite pour nou fer sa refleksyon. Dokter, i annan en kantite letan ki ou pe koz lo sa size TRNUC, e bokou bann prononsyasyon ki ou'n fer lo sa size, i annan pe dir ki ou pa senser dan sa ki ou pe dir. E apre, i annan osi sa size kot zot pe dir ou pour dir, ou'n dir pour dir ou pou al lo, ou gouvernman pou fonksyonn lo polisi Msye René. Eksplik nou en pti pe lo sa bann keksoz. Dabor, nou ava pran TRNUC. Mwan mon'n zwenn pandan sa dernyen 2, 3 an, bokou viktim TRNUC. Mon annan zanmi ki'n lekol ek mwan, ki zot osi zot in viktim, ouswa zot paran in viktim. Se bann zanmi tre, tre pros, bann dalon, mon kapab dir. E mon'n ekout zot, e mon vwar ki dan serten lenstans, wi, i annan bann fot ki'n ganny komet, i annan lenzistis ki'n arive, e ki dan en sans, zot bezwen ganny en serten konpansasyon pour sa. Nou bezwen korize. Ler nou, nou ti dir ki bezwen annan en komite etabli pour diskit avek en komite viktim, se akoz nou, nou krwar ki TRNUC in fini fer son travay. In vin avek bann rekomandasyon konkret. E sa bann rekomandasyon konkret la, se sa ki nou, nou le diskite pour gete ki mannyer nou kapab enplimante. Annou pran kestyon reminerasyon. Bokou viktim ozordi pe demann 2 milyon roupi, 1 milyon roupi, 5 milyon roupi, akoz zot in al egzile or whatever. Pour mwan, i bann sonm ki petet nou bezwen revwar. E nou les bann expert, i annan bann expert ki desid konpansasyon. Zot, zot ava deside pour sa kantite sa dimoun sipoze gannyen. Nou lentansyon se sa. E nou pou fer sa komite within the first 100 days, premye 100 zour, e ansanm avek bann viktim, zot pou zwenn e demar sa diskisyon. Alor, si nou letan nou fer lanmen avek viktim TRNUC, nou senser nou. Nou senser akoz nou krwar ki bezwen annan finalite. I bezwen annan finalite. Akoz parfwa ou asize ou koz ek zot, zot plere. So, i montre ou ki zot soufer avek sa ki ou apel PTSD, OK, tromatize. But ziska ki tan konman en nasyon nou pou ale koumsa? E la mon ava servi sa loportinite pour deplor lentansyon LDS pour sey servi sa bann viktim pour zot kapab ganny eleksyon parey zot ti fer dernyen eleksyon. I malere bann keksoz ki pe arive, zot pe senpleman met disel dan boubou. Telman zot dezorganize, telman zot napa okenn plan, lo plak i annan dimoun ki ankor vivan ki'n ganny mete konman i mor. E ki pli enteresan, se sa dimoun li in ganny envite pour vin get son lanmor. Nou pe deal ek en gouvernman ki in total disarray, dezord total. Lo kestyon Prezidan René, in annan en lese depi ler nou'n konmanse 2021 pour sey penn nou. Me malerezman, sa nouvo zenerasyon US, dirize par mwan menm, mwan, nou pa'n involve dan nanryen. Bann dimoun ki'n involve dan koudeta, dan krim and whatever, i ozordi dan LDS. En bon pe zot in ganny vwar perpetrators. Be akoz i ti kapab penn parti konman en parti kriminel dernyen eleksyon, i pe esey zwe sa kart ankor. I pa pou marse sa. Aprezan tou loportinite, zot le konpar mwan ek Msye René, zot dir mon pa menm polisi Msye René, etsetera. Ler nou, nou dir nou pou kontinyen avek polisi SPUP, SPPF, Lepep, US, se basically nou pe dir ki wi, nou ankor krwar dan ledikasyon pour tou nou bann zanfan, pour kapab liber zot potansyel, zot ganny akse avek en lasante, ki modern e o standar, ki nou bann vyeyar i viv dan dinyite e non pa al mandyan par la. Se sa ki nou, nou pe koz lo la, lo bann prensip kot zonm i o sant tou nou devlopman. Napa okenn par dan nou polisi nou, kot i dir ki fer en dimoun disparet, ouswa touy en dimoun, etsetera, i form parti nou polisi. Sa pa kapab form parti ou polisi. OK, le moman ki sa i form parti ou polisi, then Electoral Commission i kapab tir ou. Se sa ki ou apel fear mongering. In perdi bokou sipor avek bann sipor, bann dimoun ki ti ganny viktimize. Right? Akoz li in deside met son lalyans, son allegiance avek bann perpetrators. Apre sa, pour sey ganny sa bann dimoun back, pe dir, gete, Herminie, lot Albert René. Nou dan diferan lepok la nou. E mon ti kontan Minis Radegonde ti dir sa. I ti dir, pe enport ki arive apre Septanm, sa bann zafer ki'n arive pa pou arive ankor zanmen dan Sesel. Akoz? Akoz i annan en nouvo realite zeopolitik. Sa letan, i ti en lager ant Larisi avek Lanmerik, NATO i cross so pak, en lepok parti inik, en lepok kot i ti OK pour fer koudeta. Partou dan Lafrik ti fer koudeta. OK? E kont koudeta. Ler zot ti anvoy mersener, ti en lese kont koudeta. So, nou pa kapab kontinyen pri ladan nou. Si ou annan en serten degre lentelizans, ou bezwen sorti ladan e bouze e dir ki ozordi nou pe viv dan en lanvironnman miltiparti. E ki nepli batay fizi, me i en batay lespri, the heart of minds of bann voters, parey nou dir sa. Se sa ki nou, nou krwar ladan. E nou, nou bann polisi lazistis sosyal, nou pou toultan krwar ladan, akoz i dan byennet tou Seselwa. Lakaz, you name it, i dan byennet tou bann Seselwa. So, sa zafer Prezidan René, sa se pirman en lese pour esey kree fear mongering parmi dimoun ki'n kit li. E akoz mon dir ki bezwen annan finalite, nou'n tro divize pandan tro bokou letan. Nou per pour koz nou listwar, ki fer ki nou preski napa en listwar. Zis parey lesklavaz ti ganny aboli e nou ti konmans en nouvo letap dan nou listwar, ki pa neseserman ti anmenn tou lazistis sosyal, me ozordi, mon legacy, mwan, ki mon ti a voudre kit deryer, en Sesel kot i nepli annan bann kalite divizyon, baze lo sa ki'n arive pandan 43 an, ek nou pa ek nou, i aboli enn fwa pour tou. Mon a dir keksoz totalman, mon annan dalon ki son papa in al dan prizon. Nou ti zwe foutbol ansanm. Be nou zwenn nou. Sak fwa mon travel, si dan sa landrwa kot mon ete, nou zwenn, nou koze, nou fer fas, as if nanryen pa'n arive. Nou pa kapab kontinyen viv dan lepase. Nou bezwen rode dan fon nou leker, dan fon nou leker, sa kouraz pour nou dir, let bygones be bygones. E nou konmans de nouvo. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Aprezan nou vwar progranm par Mouvman Lalwa Seselwa, MLS. Seselwa, leve e sant lespwar pour sa later ki pou. Oh, Seselwa, ozordi pouvwar i pou. Ser lanmen e mars ver ou desten. En nasyon pour menm glwar e menm viktwar. Ankor enn fwa, i fer mwan en gran plezir pour vin devan zot dan kad nou progranm parti politik ki ganny prezante par Mouvman Lavwa Seselwa. Nou kontinyelman fer lapel avek pep Seselwa pour port atansyon avek bann parol ki nou dir dan nou bann progranm parti politik. Rezon ki nou met lanfaz, ki nou dimoun i ekout nou, ki pep Seselwa i ekout nou, se ki nou mesaz i enn ki anmenn bokou ledikasyon. Nou mesaz i enn ki anmenn bokou klarite dan en moman kot tou keksoz i baze lo lemosyon, santiman personnel, e osi ganny enfliyanse par bokou bann selebrasyon, bann propagann, bann rali, bann aktivite ki anmenn bokou distraksyon e ki anpes dimoun fer bann bon refleksyon. Alor, Mouvman Lavwa Seselwa i reste pour ou sa tors, sa laklerte ki pou ed ou kapab fer en disernman dan tou sa bann troub ki pe arive otour ou. Alor, ekout nou byen, letan ki nou koze, letan ki nou eksplik ou dan lafason ki politik pe ganny fer dan nou pei. Pour sa enn video, nou le adres en size enportan ki pou plizoumwen vize ver sa fame sirkiler nimero 5 ki'n ganny fer sorti par Departman Servis Piblik, pli partikilyerman Biro Servis Piblik. Dan sa sirkiler, i annan plizyer keksoz ki nou dan Mouvman Lavwa Seselwa, nou'n konstate ki i vin en gran lobstak pour lavansman lademokrasi dan nou pei. Premye deklarasyon ki sa sirkiler i fer resorti, se ki sa pe ganny fer avek bi pour prezerv lentegrite servis piblik. Sef Servis Piblik in fer resorti ki lentegrite servis piblik i ganny menase kan en dimoun ki'n deside pour li swiv, pran en karyer, ou konsider en karyer politik, i vin en menas, i vin en problenm pour lentegrite servis piblik. Problenm fondamantal avek sa premye largiman, se ki en dimoun, kan i fer en desizyon pour li zwenn lasenn politik, son lobzektif se pour fer avanse lademokrasi dan nou pei. E se atraver sa ki nou pei i ganny li bann bon lalwa, i ganny li bann bon direksyon pour ki nou kapab bouz delavan. Sa largiman ki'n ganny avanse pour nou dan Mouvman Lavwa Seselwa, i enn ki pa zis, i enn ki pa neseserman fonde. Senpleman parski servis piblik i annan an egzistans plizyer rekomandasyon, plizyer regilasyon, plizyer lord piblik ki'n fer sorti atraver PSO, Public Service Order, lord servis piblik. Sa dokiman i ranpli avek gidans de ki mannyer en dimoun ki annan en langazman politik i devret angaz li. I fer provizyon ki mannyer sa lorganizasyon i devret fer pour li prezerv lentegrite bann diferan lorganizasyon. E annou met sa largiman an konteks. Si nou pran kantite dimoun dan servis piblik ki pe angaz zot dan politik, i enn ki tre pe, letan nou konsider kantite dimoun ki anploye dan servis piblik. Eski sa lenstitisyon ki responsab servis piblik pe dir nou pour dir sa de trwa dimoun ki'n pran or ki pe panse pour vin en kandida, zot pa kapab annan en regar pour asire ki sa bann dimoun pe desarz zot responsabilite dan zot louvraz san ki zot konpromi? Eski sa ki sa lenstitisyon pe dir nou? Be si sa i le ka, i annan en gro problenm. I annan en problenm kot servis piblik in fini perdi kontrol lo son bann dimoun ki travay dan gouvernman. E mon pa krwar sa i le ka. Mon pa krwar sa i le ka akoz mon krwar dan bann lord servis piblik, parski mwan menm mwan, mon'n travay pandan preski 20 an dan servis piblik. E sa bann lord in toultan marse e in toultan fer sir ki bann dimoun ki dan servis piblik i deservi avek en o nivo lentegrite. Alor sa premye largiman pour mwan, par lefe ki annan bokou mezir pour asire ki lentegrite servis piblik pa ganny menase, pour mwan sa i vreman pa fer sans. E nou dan Mouvman Lavwa Seselwa, nou rekonnet pour dir sa largiman i enn ki pa fonde. E la en lot pwen ki mon ti a kontan anmenn devan, se en pwen pour nou reflesir. Enn bann rol nou sistenm elektoral ki ganny gouvernen par Electoral Commission, se pour fer tou posib pour ki laplenn, parey nou kontan dir, i nivo. Se ki letan politik i ganny fer Sesel, tou bann parti prenan, tou bann political parties, tou bann ki angaze dan sa prosesis, i ganny menm tretman. E letan mon asize, mon get sa sitiasyon devan nou, ou demann ou lekor en kantite kestyon. Ki mannyer laplenn i nivo dan sa ka? Letan Prezidan aktyel e Vis Prezidan aktyel in deklar zot lentansyon, zot, zot reste dan zot lanplwa, zot kontinyelman benefisye avek tou bann resours zot lofis, zot kontinyelman angaze dan zot louvraz, me zot pe fer kanpanny. Me en lot li, ki en staff dan departman gouvernman, li i ganny dir ki si i angaze, si i deklar son lentansyon, i bezwen kit son lofis, leave without pay. Ki lankourazman sa dimoun pou annan pour li angaze dan politik? Ki mannyer laplenn i vin nivo pour li? Qu'en est-il bann MNA? Qu'en est-il bann manm Lasanble Nasyonal? Menm ki zot kapab dir nou pour dir sa bann dimoun i ganny gouvernen par en lot lalwa, ou demann ou lekor en kestyon. Me lekel ki pey zot finalman? Ki bor zot saler i sorti? I pa sorti dan menm striktir peyman pei ki ganny administre par Departman Servis Piblik? Petet nou kapab mal, mon ti a kontan ganny korize. Parski letan mon get bann band dan nou striktir saler, mon war band anba ki minis i ganny peye, prezidan i ganny peye, bann manm Lasanble Nasyonal i ganny peye. Me pa anba sa bann band, nou war osi bann lezot band kot bann dimoun ki zot, zot ganny konsidere konman, petet mon kapab dir, mwen signifikan, akoz zot bezwen ale kit zot lofis without pay, si zot angaz zot dan politik. Alor mon kapab dir, non, laplenn i pa nivo. Eski sa i sirprann nou dan mouvman Lavwa Seselwa? Non. En keksoz ki pli trakasan pour nou, se en trwazyenm pwen ki mon ti a kontan fer, se ki letan an 2020, gouvernman LDS, letan ti pe kanpanny, ti kanpanny lo premis ki Sesel pour tou son zanfan. I ti kanpanny lo premis ki bann keksoz ki sa parti in fer dan lepase, nou bezwen reset. Nou bezwen tir bann keksoz ki pa bon. Bann keksoz ki opres nou pep, bann keksoz ki afekte nou pep, ki met nou pep an retar, bann keksoz ki afekte nou demokrasi, nou bezwen retire. Me keksoz ki'n sirprann mwan en pe, se letan mon ti tann sef servis piblik i servi sa largiman swivan. Sa i pa en lalwa ki nouvo. I pa en rekomandasyon ki nouvo. I ti la depi 2016. Nou'n zis enplimant li e ti annan bann keksoz ladan ki ti manke e menm sa in ganny anbeli. Mon parafraz. Me letan ou get sa largiman, pour mwan, mon konfize. Parski mwan, mon lopinyon pour mwan, mon lekspektasyon, se letan gouvernman LDS ti vini, se te pour li amelyore. Me pa pour pran menm lalwa e fer li vin pli strik, e fer li vin aplikab, e met li dan en moman kot i annan en lenpak negatif lo bann dimoun ki anvi angaz dan politik son pei. Alor, mouvman Lavwa Seselwa i promet ou ki si ou elekte nou dan sa eleksyon ki vini, i pou enn nou manda pour nou fer sir ki sa bann tel rekomandasyon, sa bann tel regilasyon pa war zot plas dan nou pei, pa war zot plas dan politik nou pei. Sa eleksyon 2025 i enn ki pou determin desten nou pei. Nou le edik zot ankor enn fwa pour dir se pa en eleksyon. Se pa en eleksyon legzekitif atase avek en eleksyon lezislatif. Non. Ou pou napa zis en ballot paper sa zour. Ou pou annan ou de ballot paper ki en lendikasyon kler ki se de eleksyon diferan. Alor, pep Seselwa, mon anvi nou reflesir byen pandan sa bann semenn ki vini, ki pou annan bokou sa bann tel rally, pou annan bokou sa bann tel manifestasyon. Me nou, dan mouvman Lavwa Seselwa, nou konsern se ki, eski ou pe reflesir pour dir ou vot pour Lasanble Nasyonal i sel fason pour ou gard pouvwar dan ou lanmen? Eski ou konnen sa? Eski ou konnen pour dir si ou vot pour okenn sa bann prezidan ki pou lo ballot paper dan legzekitif, e si ou vot pour zot menm kandida dan Lasanble Nasyonal, ou pe repet menm fot ki nou'n war an 2020 e bann lannen oparavan? Fodre fer atansyon pour sa enn eleksyon. Fodre fer sir ki set fwa si, kan zot vote, ki zot prezerv zot drwa dan Lasanble Nasyonal. Mersi pour ekout nou, e ankor enn fwa, nou swet zot tou bonn sans, bonn kontinyasyon, ki Bondye i beni nou pti pei. Sa ti progranm par Mouvman Lavwa Seselwa, MLS. Aprezan nou vwar progranm par Lalyans Nouvo Sesel, LNS. Ser avek frer Seselwa, konman en dirizan en pei, ou bezwen annan konpasyon. E mwan, pandan sa bann letan ki mon'n travay avek Msye St Ange, avek Madanm Payet, mon'n vwar ki zot de dimoun ki annan bokou konpasyon dan zot leker. Zot bann people person e zot pare pour ed tou dimoun ki dan bezwen. Zot pou de dirizan ki vreman pran en leker pour sa pei. Nou pa kapab demen vwar nou dan en sitiasyon kot nou annan dirizan en pei ki, malgre nou pe sey dir pour dir i annan konpasyon, me son aksyon in montre klerman ki napa. E en senp legzanp ki mon ava montre, mon ava dir, se ki, par egzanp, si ou pran sa komite TRNUC, bann viktim ki'n ganny afekte, zot fanmir, zot ozordi zour, zot pe ekri Sef Deta, e plizyer fwa ki zot in demande either pour ganny en larepons oubyen either pour zot kapab ganny en meeting avek li, malerezman i pa'n fer. Sa i pa montre ki en Sef Deta ki annan konpasyon. Kanpanny pe ganny entansifye e nou lo teren, nou pe koz avek bann dimoun, e ou pe tann zot pe dir pour dir la, nek ou war tou bann MNA pe pas lo teren pe vin koz avek zot. Me selman avan sa, pa ti vwar zot ditou. So, Seselwa, ser avek frer, nou bezwen pran sa dan konsiderasyon vreman serye. Sa bann dimoun ki'n ganny elekte, zot ti devret la avek ou toultan. E non pa esper 5 an pour li vin lo teren, pour li fer ou en bann promes parey ti ganny fer avan, e apre zot pa'n onor zot bann promes. Parti Lalyans Nouvo Sesel, li, i pou fer sir ki dan son promes ki i pe fer avek lepep Seselwa atraver son manifesto, i pou delivre li a zot satisfaksyon. Sesel i en pei ki ris, i ris ek talan, i ris avek en lazenes ki annan sa kapasite pour sanz keksoz dan sa pei, e i annan sa lanvi pour sanz keksoz osi dan sa pei. Selman nou viv dan en sistenm ki senpleman blok zot dan tou fason pour zot pa progrese. Akoz sa ti en sistenm ki ti'n ganny fer en ta letan pase, ki ozordi, avek sa lemonn ki'n evolye, ek sa Seselwa ki'n evolye, sa sistenm i senpleman i pa marse pour nou ozordi. Seselwa, partou kot mon ale dan tou distrik, nou war tou sa zenn ki plen ek lespri, ki zot annan en ta lentelizans, ki zot pare pour fer keksoz sanze dan sa pei. Me selman nou sistenm i pa permet zot sanz keksoz dan sa pei. Mon ti a kontan apel zot pour zot konpran ki direksyon sa pei ozordi dan zot lanmen. I pa dan nou lanmen, ni dan lanmen bann politisyen. I dan lanmen tou sa bann sitwayen ki la ozordi, zot ki pou deside kote sa pei pou ale. Eski nou pou bouz dan direksyon kot pei i avanse, parey sa ki Lalyans pe propoze, Ou eski nou pou retourn an aryer? Ozordi ou demann Minis Finans pour resours, pour ed bann teachers ki pe travay overtime, extensively, zot pou dir, i dir ou napa resours. Ozordi demann resours pour aranz bann tol dan bann lekol, bann tol dan bann liniversite, napa resours. Ou demann zot resours pour fer en proper building, par egzanp, pour sa bann marmay, napa resours. Me selman pour zot aste palto, i annan resours. Prezan nou viv dan en pei kot gouvernman i annan en double moral. Sa i en keksoz nou bezwen fer bokou lanfaz ladan, akoz mon krwar i ler pour nou aret koz lo youth development as a moto pour bann parti politik. It's time pour pran aksyon, pour nou konmans fer bann keksoz arive. E se zot ozordi ki pou deside dan zour eleksyon ki pou arive. Se zot ki pou fer sa sanzman pour bouz devan ou pour bouz an aryer, ouswa pour reste mannyer nou ete. Ozordi ou annan bann lakaz avek 6, 8, 10, 15 dimoun ladan, akoz napa later pour donn sa Seselwa ki annan petet son saler pour li fer son prop lakaz, son finansman, ouswa pour fer ganny en flat avek gouvernman. Me selman, ozordi i annan larzan e i annan later pour donn avek etranze, pour zot fer lotel, pour zot fer zot bann lakaz prive pour zot. Prezan ankor nou tonm dan sa double moral, doble moral. Akoz nou pe dir nou napa later pour donn ou a sa Seselwa, a sa sitwayen, pour fer ou lakaz, me selman nou annan later pour al vann avek etranze. Be eski sa i fer sans? Eski nou pe met Seselwa avan etranze, ou nou pe met etranze avan Seselwa? Akoz si nou ozordi nou pa kapab ganny sans pour aste en later pour fer biznes, ou pour ganny later pour nou fer lakaz, be etranze i gannyen. Ki mesaz nou pe anvoye avek nou bann Seselwa, avek nou lazenes? Nou pe dir zot dekouraze. Frer ek ser Seselwa, bonswar. Mon'n join avek Lalyans Nouvo Sesel parski zot vizyon pour Sesel avek pep Seselwa i sa ki mwan mon ti a kontan vwar arive. Seselwa ozordi i annan li en sans pour li ganny en vre sanzman. En sanzman pour ki zot i pou vin zot dibyen demen. Dan mon pase partou, mon al war dimoun, mon'n dekouver keksoz ki zanmen mon ti a krwar i annan Sesel. Lapovrete. Dimoun ozordi pe leve avek traka, pe dormi avek traka pour demen, ler zot leve, ler zot leve demen, lannmen bomaten, ki mannyer zot pou fer pour annan manze lo latab pour zot zanfan. Sa i enposib pour les kontinyen. Annou sanz lafason fer, in ler pour Seselwa kapab dir, wi, la nou pe annan en sistenm an plas. En sistenm ki pour zot, parski pouvwar pa dan lanmen en gouvernman, ni dan sa bann dimoun dan Lasanble, pouvwar i dan zot lanmen. Se zot ki deside. The reason why I chose Lalyans Nouvo Sesel is because I see a need, a need for myself as a youth, where my voice is not only heard, but action is being done. They're not only promising, they're not only talking, but they're actually actioning. And this is what we need. We have fought for change. As the youth of our country, we fought long and hard. As our elders, we've heard their cries. As our community, we've seen its suffering. We've seen how our animals are treated. We've seen how our fishermen are treated. We've seen how each and every single citizen is being treated. If I stand here today, it's because I have chosen to actually not only deliver, but choose a team that actually will win. Ozordi nou kapab annan halfway home, pa neseserman ki li lo nou zil prensipal, nou annan ase zil, ki bann dimoun pe demande pour zot ganny tire lo metadon, tire lo bann drog, sirtou konmela i annan kalite drog ki pe ganny vann Sesel, ki pe vreman detri zot lavi ankor plis. Mwan mon dir zot, sa bann ki'n pare, nou pou annan en progranm, en kontra, ki nou pou anmenn zot en landrwa ki zot pou al aprann, pou annan bann profesyonnel edikasyonnel ki konpran zot bann problenm, ki petet olye zot kontinyen lo, i annan dot keksoz ki marse, ki nou kapab met a zot dispozisyon. E sa, mon krwar zot merite, nou merite fer sa pour zot, e nou pou bezwen fer li. I annan bann progranm ki egziste. donn nou sa sans pour vin rebalans bann politik, ek mwan, pa ek mwan, ki nou toultan konnen, ki ozordi bann politik ki nou, nou pa le, nou refize, nou le en politik kot tou dimoun, enklizivman, i fer parti, ki tou dimoun pou benefisye dan nou zefor pour relans lekonomi e met tou bann keksoz an plas. Sa ki diferan avek nou, i ki dan nou manifesto, i pe tous dimoun. Zot in rod pwennvi ki mannyer sak distrik i annan en pti bout pour met ansanm pour tous nou dimoun dan distrik. Parey pour mon distrik, mwan mon sorti Ile Perseverance. So, ladan mon war i annan en pti keksoz dan sak landrwa ki tous en pti pe mon dimoun, i annan keksoz pour fer avek ledikasyon, i annan keksoz pour fer avek lasante, i annan keksoz pour fer avek bann problenm sosyal ki nou gannyen. So, sa ki mon pe apresye avek, e ki vreman, vreman diferan avek lezot manifesto ki'n ganny fer, se ki nou, nou plan, sa kontra ki pe ganny fer avek bann dimoun, i annan pour fer avek dimoun. Seselwa pe soufer. Bann dimoun ki pa krwar sa, pa pe mars dan distrik. Lalyans Nouvo Sesel i fer en diferans avek bokou lezot parti politik. Nou pa anvoy dimoun al met papye anba bann laport dimoun, me plito nou al nou menm. Nou resevwar kot dimoun bann kestyon, bann demann, bann fristrasyon nou ekoute. E ler nou ekout dimoun dan distrik pe eksplik nou zot lavi toulezour, nou tourn kot nou alafen lazournen kanpanny, trakase, trakase pour nou Sesel. Trakase ki mannyer pep Seselwa pe soufer ozordi. Ler Daniella Payet avek mwan menm, nou'n met nou non alavan avek Lalyans Nouvo Sesel, nou ti dir ki i enportan ki nou al devan lakour dimoun pour ekout zot, pour konpran zot, e alafen pour propoz avek zot en nouvo senaryo ki nou pe apel en nouvo Sesel. Sa Sesel kot tou dimoun i devret kapab war li ladan. Kot tou dimoun i devret kapab travay. Kot tou dimoun i devret kapab oubliye ki nou'n annan en peryod dan nou listwar ki pa ankor fini, kot nou annan ek nou e pa ek nou. Seselwa i bezwen war sa closure lepase pour nou tou viv konman Seselwa ini lo en Sesel. I napli letan pour nou war divizyon, pour nou war bann dimoun ki ganny pini akoz zot afilyasyon politik, swa larelizyon ki zot annan, swa zot kouler zot lapo, swa zot oryantasyon seksyel ki zot annan. Nou bezwen resevwar tou Seselwa, krwar dan tou Seselwa, resevwar zot bann konsern, zot bann challenges, zot bann aspirasyon, e les zot epanouir konman zanfan Sesel. Ozordi, ler Lalyans Nouvo Sesel nou dir ki nou pou form en gouvernman linite nasyonal, se akoz nou krwar ki dan ralye tou dimoun ansanm, nou pou annan en meyer Sesel. Servi bann ekspertiz ki across the board dan sa pei, ki partou, sakenn i en eksper dan diferan field. Tou ansanm, e nou a ganny en pli bon pei, en pei kot Seselwa a vreman war son nasyon, son bann dimoun pe lead son pei. Lalyans Nouvo Sesel, bann dimoun ki annan zot pei a ker. Sa ti progranm par Lalyans Nouvo Sesel, LNS. Aprezan nou vwar progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Lo semen pozitivite avek LDS. Sesel i lo semen progre avek LDS. Lo semen pozitivite avek LDS. Sesel i lo bon semen avek LDS. Gouvernman i kontinyelman rod fason pour donn loportinite bann antreprener Seselwa. Se pour sa rezon ki ou vwar pour dir gouvernman i kontinyelman angaze pour met, par egzanp, serten proze, ki sa swa later, kot nou fer bann proze tender, parey ou pou vwar proze Waterfront Victoria, proze Kato Nwar lo Praslin. E sa i kree bann loportinite, espesyalman pour bann biznesmenn, envestiser Seselwa, pour zot vin devan e partisip dan devlopman ekonomik nou pei. Letan nou ti antre dan lofis, nou ti vwar pour dir i annan en kantite proze lenfrastriktir ki ti'n ganny neglize. Espesyalman isi Providence, ti annan bokou landrwa kot semen pa ti'n zanmen ganny fer. Letan nou ti demann kestyon, nou ti vwar pour dir i annan landrwa kot plan ti'n deza ganny fer, me selman ki zanmen sa bann plan in materyalize. E alor nou ti fer sir ki sa landrwa ki'n ganny neglize, nou bezwen met plis latansyon. E lo mon kote, ansanm avek kabinet e sipor Prezidan li menm, nou'n fer sir pour dir nou vwar resours. Malgre letan ti difisil, nou ti fer sir pour dir i annan bann landrwa kot bann dimoun pour bokou lannen, zot in annan zot bann morso later, me zot pa'n ganny zot en mwayen semen ki apropriye, kot letan lapli ti pe tonbe, delo ti pe monte e ti pe afekte zot bann propriyete. Nou'n fer sir pour dir nou'n fer semen e ki la zot vwar zot propriyete i pli an sekirite e zot kapab akse zot landrwa. E pour zot kliyan osi, sa i vedir ki zot kliyan i kapab akse zot bann propriyete dan konfor. Parmi bann proze ki nou'n antreprann, i prensipalman, zot kapab vwar pour zot menm, parking dan larantre Providence li menm. Sa se akoz ti annan bokou konzesyon e ti napa ase parking bays pour bann dimoun ki pe vin servi bann servis Providence pour zot gannyen. Nou'n fer sir pour dir sa, nou'n amelyor li. I annan sa exit road ki konekte Providence avek semen lo highway. Sa osi i ede pour retir konzesyon isi anndan dan Providence. I annan bokou lezot proze semen, par egzanp, isi menm dan zone 5, nou'n vwar osi kot zone 20, kot ti napa semen pour bokou lannen, menm en pe otour kot PUC i ete, par deryer, partou kot ti napa semen e ti annan zis semen Blanc d'Espagne, nou'n fer sir pour dir semen apropriye i ganny fer pour met nou bann dimoun dan plis konfor. E tou dernyerman osi, nou'n fer sir pour dir i annan serten proze ki pou benefisye bann pli pti biznes ouswa antreprener. Pour Sesel, pour Sesel. Mon apel Thelma Labiche, en rezidan Beau Vallon. Mon en vander artizanal depi 2006. Mon parkour ti konmanse apre ki mon ti pe ganny en pe difikilte pour mon ganny en lanplwa. Wi, mon ti konmans anba en parasol avek en pti latab ron. Kot apre pli tar, ler ki devlopman Savoy ti konmanse, mon ti trouv mon bezwen konmans antre anba en latant. Kot mon'n la, mon'n debrouye, Bazar Labrin in konmanse, mon pa ti parmi bann vander Bazar Labrin, akoz a sa moman prensip ti bann dimoun ki ti vann toulezour, i pa ti sipoze vann Merkredi. Ler Onorab Hoareau in pran lofis an 2016, mon ti apros li, mon ti koz ek li, mon ti demann li sa sans pour mon kapab vin enn bann vander Bazar Labrin, kot i ti fer leneseser pour mwan, e la mon'n vin dan Bazar Labrin, mon'n la, botan, move tan, well, latant in kase, tou keksoz i mouye, i gate, rekonmanse, ganny promes kiosk pou fer, pa pou fer, pou annan, pou napa. Well, mon'n la, mon'n la ziska apre an 2021, moman ki nou ti apros Minister Devika, letan ki zot ti pe tir bann kiosk lo playground, in donn nou sa loportinite pour nou reallocate sa bann kiosk isi Beau Vallon. La nou'n ganny sa permisyon avek zot, nou'n kapab mete. Nou'n la ziska la, sa lannen 2025, ki nou revin vin en realite. Le moman ki nou ti pe fer nou prosedir tender, nou vwar zis li menm li pe asiste nou, pe ed nou, pe dir nou kote pour ale, pe donn nou sa sipor, pe dir nou pa give up. So, ozordi mon pe rezouir en keksoz ki lontan mon pe espere. Sa travay ki la enkrwayab, mon rapel byen Beau Vallon, mon ti ete. Ti annan gouvernman avan ki toultan ti pou fer isi, ti pou fer laba, zanmen zot in deza fer. Me selman ler mon get sa travay la ki sa gouvernman in fer la, sa se enkrwayab sa. Enkrwayab, enkrwayab, mannyer in rann sa Beau Vallon, mannyer Beau Vallon in zoli. E sa gouvernman pe travay, i a pe travay, i a pe fer keksoz pour sa pep. Mon pa konpran ki mannyer mon war bann lezot parti pe dir sa gouvernman pa bon, gouvernman pa'n fer nanryen. Me fer letour Mahé, fer letour partou, zot a trouve lekel, kisa ki sa gouvernman in fer. Be zis vin en kou la Beau Vallon, pran zot lekip, anmenn la en kou Beau Vallon, vin get sa travay ki sa boug in fer la. En? Me se enkrwayab sa. Beau Vallon i en tel legzanp kot nou'n vwar kot i pou donn sans pour plis ki omwen 40 e kek biznes ganny en sans pour zot epanouir. I annan osi lezot proze ki gouvernman pe konsevwar. Isi menm Providence, i annan en proze ki nou'n apel li en Marine Auto Industrial Park, kot nou pe antreprann en proze pour nou fer en warehouse, kot la i pou annan pa selman en biznes ki pou ganny loportinite, me i pou annan plizyer anba en menm twa. Mon debout lev mon lanmen drwat, san menm rezon nou tou nou la. Nou pe fer tande nou lavwa, nou bezwen met lanmen ansanm. Mon apel Delta Ward Horner. Mon run en pti lotel lo Ile au Cerf, i apel L'Habitation Surf Island. E sa lannen i fer 25 an depi ler mon pe run sa lotel e mon dan lendistri. Parey zot tou zot konnen, lendistri tourizm i enn nou lendistri pli enportan dan pei. Nou ti'n ganny tape 2020, 2021 avek COVID. Selman 2022 nou'n byen rekouver akoz nou ti annan en bon sistenm vaksinasyon ki'n ede pour nou ouver pei avan preski tou pei dan larezyon. So, gouvernman ti'n fer bon linisyativ lo sa sistenm vaksen. Ler nou'n ouver pei 2022, since touris pa'n vwayaze pour apepre petet en an, en an edmi. So, 2022 ti vreman en gran influx of tourists akoz parey mon dir, Sesel ti'n ouver epi dimoun pa'n vwayaze. So, nou pa kapab vreman dir 2022 i enn bann lannen normal, me nou'n stabilize 2023. 2024 in osi oke. La pour le moman, parey zot in tande nou Principal Secretary in dir lo televizyon, ki sa lannen touris in, en logmantasyon touris par 10%. Mon pe regard forward booking, i regard byen. Parey bann pti lotel, nou pe fer ase byen pour le moman. E mon krwar avek bann enfrastriktir osi nouvo ki gouvernman in met an plas. Par egzanp, si mon bann kliyan pe sorti Ile au Cerf pe al Praslin, La Digue, zot in vwar aero terminal, mon vwar li prezan i oke, konmsi pour ou zis ou debarke, loto i vin sers ou and everything. Pour le moman, nou pe al dan bon direksyon. Petet lannen prosenn, olye koz 10%, nou pou koz en pti pe plis poursantaz logmantasyon touris dan Sesel. Mon debout lev mon lanmen drwat, san menm rezon nou tou nou la. Nou pe fer tande nou lavwa, nou bezwen met lanmen ansanm. Parey zot tou zot konnen, mazorite bann pti lotel Sesel i ganny owned by Seselwa. E loportinite in redonnen ankor, gouvernman in reouver ankor pour bann dimoun ki annan zot propriyete prive, pour donn zot sa loportinite. Loportinite i la, e zot kapab zot osi join lendistri tourizm. E plis zot ki join lendistri tourizm, plis Sesel i benefisye, e akoz tou larzan ki antre avek bann pti lotel i reste dan nou lekonomi. Pour Sesel, pour Sesel, pour Sesel, pour Sesel. Letan nou pe koz lo Sesel pour tou son zanfan, nou pa pe regarde sa ki ti fer kanpanny kont mwan, sa ki pa ti vot pour mwan. E atraver sa, mon bann zanmi, nou'n war pandan sa 4 an edmi, ki mannyer i annan bokou, bokou, bokou dimoun ki pa ti siport mwan an 2020, me ki premyerman en Seselwa. Se sa ki enportan. Premyerman, ou en Seselwa, e atraver sa, zot in ganny zot promosyon. Me se sa mesaz ki mon anvi partaz avek zot. Ou konnen, i annan bokou bann parol ki zot pou tande, espesyalman anmezir ki ou grandi, anmezir ki zot pe grandi, zot pou tann bokou parol, me selman i enportan, enportan en kantite pour zot konman bann zenn a sa laz, e mon konnen pour dir i annan bokou zot, zot in fini swazir zot karyer e tou, apartir sa laz la, anmezir zot pe grandi, pour zot atas zot avek serten prensip, pour zot dir, i annan serten keksoz dan mon lavi, dan mwan menm mwan konman en endividi, ki personn pa pou touse. Personn pa pou fer mwan al fer serten keksoz, akoz sa bann keksoz i mal, sa bann keksoz pou fer mwan perdi direksyon. E sa bann keksoz pa pou anmenn mwan, pour mwan kapab, mwan osi tou, zwe en rol pour konstri sa pei Sesel, pour fer li vreman vin sa landrwa kot nou tou nou kapab santi ki pou dir nou alez. E an plis ki sa, zot konman bann zenn, en landrwa kot zot pou santi zot happy e zot pou gannyen sa loportinite. Zot in ganny sans, bokou zot, pour zot al etidye plis. Me mon anvi sa osi tou pour mon zanfan. Mon anvi sa pour mon vwazen, mon anvi sa pour mon zanmi, mon anvi sa pour lezot. Letan nou pran desizyon e letan nou koze, nou rod sa ki byen, sa ki bon, sa ki fair, sa ki anmenn lazistis, e sa ki pou fer sak dimoun progrese dan lavi. Angie, mannyer lavi pe ale? Wi, mon alright, byen, e ou? Mon toultan anform. Sa i byen, la ki ou pe fer? La mon fer mon diplonm dan ledikasyon primer, be ou? Well, mwan mon fek fini mon letid SBSA, la mon pe antreprann mon lekor pour antre dan en nouvo progranm, en nouvo course, mon pe al fer marketing dan liniversite. Sa wi, congratulations. Mersi. Be mwan, depi a la segonder, toultan mon ti'n enspire mon vin en teacher, e la mon vreman fyer ki mon pe fer mon diplonm, mon vin en teacher. Sa i byen, akoz Sesel nou bezwen plis teacher Seselwa. By the way, ou'n tande gouvernman pe fer sir ki bann etidyan ki sorti liniversite pou antre lo sa progranm My First Job osi? My First Job? Yes. Well, mon war li byen akoz avan, bann landrwa travay pe demann leksperyans. La nou pa pou bezwen demann leksperyans, akoz nou pe antre lo My First Job, mon war li byen mwan. Be wi. Anba gouvernman aktyel, laplenn i toultan balanse pour tou Seselwa. E nou konman bann zenn, annou sezi tou sa bann loportinite ki la devan nou. Bonn sans bann zenn, mersi bokou, e zot kapab kont lo mwan pour reste sa dimoun ki pou donn zot tou lankourazman pour zot toultan mars lo bon semen. Lo semen pozitivite avek LDS. Sesel i lo bon semen avek LDS. Lo semen pozitivite avek LDS. Lo semen pozitivite avek LDS. Sa ti progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Aprezan nou vwar progranm par Parti Laliberte, IPT. Ini ansanm, nou zoli nasyon. Annou debout ansanm, konman en nasyon beni. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte, annou selebre pour laliberte. Byenveni tou Seselwa. Ozordi mon le fer kler enn de keksoz pour bann Seselwa ki pe al vote Septanm sa lannen. I annan en tandans ki ler eleksyon i pe vini, i vini, Seselwa i panse ki tou parti politik i annan en ta larzan dan zot pos. En keksoz mon le dir zot, nou, nou en parti politik, Laliberte i en parti politik ki'n finans son lekor li menm par bann dimoun dan egzekitiv in kontribye, nou'n met nou pti larzan ansanm pour fer politik. Me non pa pran larzan ek bann gro gro kapitalis pour nou fer politik. Apre nou dwa faver. Me ki nou le dir ek Seselwa pour dir nou, konman pti parti la, nou napa larzan parey US ek LDS. Alor, nou, nou pe vin onnet avek zot. Nou pe dir zot, nou pe devid nou leker avek zot, e nou, nou osi nou le zot devid zot leker avek nou. Si sa bann dimoun i vini, i ofer ou larzan, pran zot larzan. I pa zot larzan, i nou larzan. Me selman konnen ki ou fer ek ou vot. Vot kot ou, ou anvi vote, me pa kot zot, zot pe enfliyans ou pour ou met ou vot. Nou bezwen en Sesel meyer. Nou bezwen Sesel pour zot bann zanfan demen, pour zot bann pti zanfan demen. Nou bezwen sanz sa Sesel. Alor, Seselwa, mon sa ki mon le anvoye pour zot. Eleksyon pe vini, fer sir ki zot pe fer ek zot vot, ki zot pa regrete demen. Akoz i pou annan bokou bann bat latet. Nou, nou pe ganny serten difikilte nou osi. Pa krwar i fasil. Konbyen bann amannman pe vini ozordi zour ki Electoral Commission pe fer, amannman dan Parlman pe fer pour eleksyon. Ki zot in fer pandan 4 an edmi la? Zot pa ti war pour dir, a, bann amannman ti neseser, si zot ti anvi fer? La prezan ki zot pe war, akoz zot pe fer li? Akoz zot in war perdi. Zot in war pour dir zot dan perdi. Ler zot dan perdi la, zot pou fer tou sort kalite keksoz pour zot fer mannyer gannyen. Zis parey en dimoun ki pe noye, i atrap nenport keksoz, i atrap eskant delo pour li pa noye. Alor, Seselwa, mon'n fer sorti de trwa pwen pour zot reflesir lo la seryezman, akoz zot bezwen fer en bon desizyon ler zot pe al vote an Septanm. Sa desizyon ki zot pe al fer, i pa pour mwan, i pa pour Parti Laliberte, me i pour zot. I pour zot ek zot zanfan, ek zot fanmir. Se zot ki zot bezwen war zot dan sa rezilta eleksyon demen, kot zot a ganny meyer Sesel pour zot viv ladan. Mersi. Soley kler pour nou tou. Ser pep Seselwa, ler in arive pour en nouvo fitir. Parti Politik Laliberte in arive. Nou fyer pour ofer en nouvo lapros, modern, fre e ranpli avek lespwar. Enn ki nou vreman krwar ki en meyer Sesel i posib. Me ki sa i vedir meyer? I vedir balans dan lapolitik, valer eternel, en Sesel avek en lanbisyon pour viktwar pour tou nou pep. Parti Laliberte i reprezant sak Seselwa. Nou aksepte diversite. Nou rekonnet ki sak Seselwa i konte. Sak rev i annan en valer. E sak sitwayen i merit ganny tande. Nou konpran sa ki bann Seselwa i kontan. E plis ki sa, nou pare pour pran aksyon konkret. Nou annan bann plan pare pour anmenn en bon rezilta, en bon balans pour tou bann Seselwa. Nou konn byen ki laliberte i en keksoz ki tre enportan. I en fondasyon nou demokrasi. E nou osi nou konpran ki pour protez laliberte ek en bon lavi, nou bezwen azir avek disiplin ek lord. Parti Laliberte i ofer en bon swa, en vizyon kler, ranpli avek lenerzi. E nou pare pour eleksyon ki pe vini byento, an Septanm 2025. Nou espere ki tou Seselwa ava trouv kouraz avek determinasyon pour konpare, pour reflesir byen e apre pran en desizyon ki entelizan, en desizyon osi ki lib. Vot avek en lespri lib. Vot pour sa bann lide ki anmenn pour ou osi kredibilite, ki anmenn pour ou osi entegrite. Nou lekip i la pour zot. Avek en lespri ere, avek en lespri lib. Nou, nou pare. Nou la avek en leker, en leker ouver, en lespri ouver osi. Nou annan en respe pour tou siporter e pour dimoun, pour tou bann krwayans politik. Parski nou krwar lo en Sesel, en Sesel ki annan bokou potansyel, en lavenir briyan pour tou dimoun. Pep Seselwa, sa i ou moman. En moman ki ou kapab fer sa desizyon. Annou fer en bon swa. Mersi bokou. Soley kler pour nou tou. Ser frer Seselwa, ozordi nou'n ariv sa zour e sa moman pe apros nou, kot eleksyon 2025 pe aprose. Me i annan keksoz osi ki nou bezwen adrese konman en parti ki nou pe montre nou lekor konman en parti ki pe vin en trwazyenm lafors dan nou pei. Sa se bann pwen ki nou'n ganny avek nou bann zabitan, ki sa bann pwen pour nou i tre relevan akoz i afekte nou dan en fason, akoz nou tou ler nou pe vin la ozordi, nou konman bann politisyen. E sa i fer ki sa ki'n arive dan lepase, tou dimoun i met nou dan menm sak. E mwan mon anvi dir tou mon bann frer ek ser Seselwa, e sirtou pour bann ki parey mwan menm nou'n ganny en sans pour nou al edike, pour nou konn plis lo politik, pour nou ouver nou lespri e get pli lwen. Annou pa dezespere oubyen annou pa perdi lespwar. Akoz ozordi nou'n ganny sa sans. E sa ki zot ti demann nou 3 an oubyen pli tar, pli avan, kot zot ti dir nou zot le war nouvo figir. Nou pe vini nou, me nou bezwen zot pour zot kapab anmenn sa bann bon politisyen. Akoz parfwa i annan nou, nou lespwar i politisyen ki bezwen fer tou keksoz. Non. Sa ki ou pe al fer le 27 Septanm, se sa ki defini en politisyen. San zot vot, nou pa en politisyen. Se zot ki vini ki dir. Ozordi, plizyer zot pe konplent. Sa ki zot in met la, pa ekout zot, pa konsilte zot. Me mwan mon anvi dir zot, se zot ki konnen ki pou fer. Ler ou war en dimoun i vin devan ou laport, parey mwan menm mon pou vin devan ou laport, mon anvi ou demann mwan kestyon, me mwan mon pou reponn ou baze lo sa ki ou demann mwan. E mwan osi mon pou anmenn bann propozisyon devan ou. Mon pou konsilte ou, parey plizyer dan distrik Perseverance pe gannyen ek mwan. Akoz mon pe konsilte ek zot, mon anvi konn zot pwennvi, zot febles, zot bann problenm ki zot in pas ladan. Se sa ki pou defini politisyen. Akoz ozordi ler nou gete, nou pe war copycat. Ou pe tann dir, sa enn ti fer dan lepase, ki annan mal si sa enn i fer la. Eski nou pou kontinyen viv sa lavi lo sa menm semen? Mwan mon krwar mon bann frer ek ser Seselwa, in letan pour nou anmenn nouvo politisyen dan sa politik Sesel. E lo sa not, mon pou osi demann zot, bann zenn, ki osi mon'n fer fas avek dan distrik, ki pour lemoman zot ankor pe tarde pour zot vin devan, pour plizyer rezon. I annan ki dir ou zot paran ki dir zot pa fer akoz zot pa pe al vote, i annan ki paran ki kontrol tou keksoz e paran ki pe dir zot ki pou fer. Mwan mon annan en mesaz pour zot, mon bann frer ek ser Seselwa. Ou vot i sekre. Anba Konstitisyon i dir ou klerman. Mwan menm mwan mon pa pou konnen kote ou pe al vote. Me mwan mon pou dir zot, annou napa sa lafreyer. Vot i ou swa. Ou ki deside ki ou pou fer avek ou vot. Ler ou ale, mazinen ki ou pe al fer, ki ou lavenir. Akoz sa ki ou pe al fer dan en bwat le 27 la, i pou afekte ou pour 5 an. Sa ki ou pe al demande la, mon konnen zot pe demande, donn zot isi, donn zot en pti laba, mazin demen. Diviz li pour 5 an, gete si i pou reflekte sa ki ou pe al mete, akoz li pe al ganny tou sa la li. Parey zot in dir kit zot lanmenm. Zot pe al ganny tou, ou mazin ou. Mazin ou sa mis lekol laba, sa ners, sa dokter, sa enzenyer. Eski toultan ou pou esper ler pou fer en pti fleo, pou ganny en pti back pay? Oubyen sak fwa ler eleksyon ou pou tann en pti monte 5%, 700 roupi lo ou saler, 500, kan zot anler laba pe ganny 1500 roupi an plis lo zot saler? Annou debout pour nou pei. Annou pa vin dir politisyen isi, politisyen laba. Se zot ki anmenn politisyen. Se zot ki fer politisyen. E lo sa not, mon a dir zot mersi. Ini ansanm, nou zoli nasyon. Annou debout ansanm, konman en nasyon beni. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte, annou selebre pour laliberte. Sa ti progranm par Parti Laliberte, IPT. Aprezan nou vwar progranm par Seychelles People's National Movement, SPNM. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou leokri tre byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen. Byenveni tou dimoun. I fer mwan en gran plezir tanto pour prezant zot lo parti SPNM. Seychelles People National Movement i en mouvman ki'n konmanse avek dezir pour vreman ekout lavwa Seselwa. Mouvman i en mouvman nasyonalis, i vedir nou annan lentere Sesel e pep Seselwa a ker. Mouvman nou ideolozi i en ideolozi konservativ. I vedir nou pa en parti liberal e nou pa siport laplipar bann polisi liberal. Mouvman SPNM i vreman konsernen enn avek lalwa dan pei e osi sitiasyon bann Seselwa, espesyalman laklas travayer. Pour en bon pe letan, nou'n koz avek plizyer dimoun, bokou dimoun pe dir nou pour dir zot pe annan bokou difikilte pour fer de bout zwenn, espesyalman avek zot saler. Mouvman SPNM i annan li senk valer kle. Nimero 1, se ladrwatir. Nou vreman anvi annan en gouvernman avek en o nivo moralite, avek en tre ba tolerans pour koripsyon. E nou anvi met devan bann dirizan ki vreman annan bann bon kredibilite. Nimero 2, lord ek lape. Pour en bon pe lannen, nou konnen ki bokou dimoun pe soufer avek problenm vol e zot pa kapab rezouir zot bann propriyete byen. SPNM i anvi adres sa. Nou anvi ki ou kapab zwir ou propriyete, ou lakaz e tou keksoz ki ou annan sen e sof. So nou anvi asir sa. Trwazyenm valer, se lazistis sosyal. Nou dan SPNM, nou krwar ki si ou en msye oubyen en madanm, pe enport ki ou ete, ou valer ek ou bann drwa i merit ganny respekte e ou merit ganny sans pour epanwir parey tou dimoun dan sosyete. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen. Nimero 4, solisyon inovativ. Pour en bon pe lannen dan Sesel, nou'n war plizyer problenm ki'n la, me napa vreman group dimoun ki'n kapab vini e rezoud li. SPNM, nou krwar dan rezoud problenm. Nou krwar ki nou kapab anmenn bann solisyon inovativ pour vreman adres serten problenm enn fwa pour tou. Problenm tel parey lozistik ek bann lenfrastriktir pour lapolis, problenm tel ki lenfrastriktir pour Minister Lasante, sa i bann keksoz ki nou, nou anvi adrese enn fwa pour tou. Nou senkyenm valer, se vreman donn nou bann dirizan ki pou servi ou, bann dirizan serviter. Nou vreman anvi lev en group dirizan ki pa pou maltret ou, ki pa pou, letan ou bezwen led, pa servi ou, ki pa pou anvoy ou demen tanto, me ki pou vreman vini avek lentere sa pep a ker e servi sa pep a ker. Se pour sa rezon ki nou'n vini konman en mouvman pour vreman pran ka avek bezwen e lentere sa pei. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kritye byen. Avek SPNM, Sesel pou. Personnelman, mon konn nou lider SPNM, Msye Moumou, nou ti travay ansanm dan Family Council ek Minister Gouvernman Lokal, lo son komite, pour en pe letan. Nou'n travay osi ansanm dan SPDF, kot nou ti partaze, e nou ti koz avek bann dimoun respektif lo diferan laspe, bann keksoz ki pe afekte nou sosyete. E osi, lo komite legliz, si par egzanp, kot nou'n war, nou'n partaze, e la, nou konnen ki sa ki pe pase lo teren. Parey ou konnen, tou bann legliz i travay bokou lo teren, e nou'n partaze, nou'n travay ansanm. E konman osi en dimoun ki'n fer bokou sosyete sivil, ki'n travay avek tou bann lezot manm sosyete sivil, dan sosyete sivil, dan SERPS, partou kot mon'n pase. Tou sa bann douler ki sa bann dimoun, menm bann NGOs pe fer, ki zot sirmonte, mon konnen. E se sa ki ozordi mon krwar, ki nou krwar ki nou kapab annan en diferans, ki nou kapab krwar nou bezwen kapab fer bokou plis ki lezot. I pa vedir lezot in mal fer, me selman i annan en sezon pour tou keksoz. E la sa sezon in arive, kot sa laspe ki nou, nou anvi, se sa laspe moral, sa bann laspe sosyal ki pe kontinyen ronz nou pei, in ler ki en parti leve pour get plis sa. E lezot bout a vin apre. Me selman sa, akoz en pep ki annan bokou problenm osi, i pa en pep ki an bonn sante. Nou bezwen travay ek nou pep, sirtou nou bann zenn, pour nou demen. Akoz en zour i pou arive ki nou pou napa en Sesel. Nou pou napa Seselwa si nou kontinyen parey nou pe ale. Zis nou koze, me napa bokou aksyon ki ganny fer pour nou pep. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lankritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. SPNM i en parti ki annan Seselwa a ker. E sanmenm sa nou, dan nou senk valer, sa premye i lentegrite moral. Akoz lentegrite moral i fer plezir nou Kreater e osi anmenn lazwa pour lepep. Moral in bese dan nou pei. Sa tou dimoun i kapab war. Nou pe vwar bann zenn pli ale i antre dan drog, lalkol, e sistenm metadonn pa pe marse. E nou dan SPNM nou pe dir, en dimoun pa ganny kontrole par sa ki i manze, ni sa ki i bwar. I ganny kontrole par sa ki i met dan son lespri. Alors, bon valer, bon moral dan en pei pou anpes sa bann defayans arive. Nou pare, nou dan SPNM, pour servi nou pei dan limilite, dan laverite, dan latransparans. E nou bezwen ou sipor. Nou bezwen ou sipor pour fer sa arive. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lankritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. So, rezon akoz mon pe siport SPNM, se ki mon krwar ki pour dir Sesel in ariv en nivo la dan nou letan kot nou vreman bezwen sa dirizan, nou vreman bezwen sa tim ki pou debout lo ladrwatir, pou debout dan lalimyer e pour laverite. E nou la pour nou ankouraz nou bann zenn, pour nou kapab met bann bon valer moral e ki demen nou fitir i pli bright. Demen nou fitir i pli zoli. Avek bann zenn ki annan bann bon valer dan zot lespri, ki annan bann bon fason fer, e nou anvi restore osi bann lavi familyal. Nou pa anvi perdi nou kiltir Sesel. Nou anvi retourn back dan sa bann letan kot fanmir ti enportan e kot zanfan i respe sa ki pli vye ki zot. E respe i pour tou osi. E nou ti ava byen kontan servi lepep Seselwa, zis parey Bondye in ordonn nou pour nou servi enn a lot avek nenport kwa talan, avek nenport kwa kado ki Bondye in donn nou, nou servi pour lezot, pa pour nou lekor, me anver lezot. E SPNM i krwar dan ladrwatir, dan lazistis, e mon demande ki zot ava donn nou sa sans, vot pour en fitir ki briye, e vot pour lazwa dan lafanmir, lazwa dan nou nasyon, e Bondye a beni zot. Mersi. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lankritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen. Rezon ki nou vin dan politik, se ki nou realize bokou zot, parey mwan menm en letan, zot pe sers bann vre dirizan ki annan sa pei a ker, ki annan sa nasyon a ker, ki annan lentere sa pep a ker. E zot pa pe vwar. Espesyalman pandan sa dernyen 5 an, zot in vreman dezapwente avek politisyen, espesyalman bann ki pa gard zot promes. Nou konnen ki bon pe zot pa ti pe al vote. Swa akoz zot pa satisfe avek fason ki keksoz i ete, oubyen zot in senpleman dezapwente avek politik ek ton keksoz ki swiv. Se pour sa rezon ki nou, nou'n sorti dan nou trou, akoz parey ou osi, pour en bon pe lannen nou dezapwente, alor nou'n vin devan pour donn ou sa opsyon avek bann dirizan ki vreman serye e ki annan en leker pour sa nasyon. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lankritye byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen. Sa ti progranm par Seychelles People National Movement, SPNM. Progranm ozordi ti al dan lord swivan: United Seychelles, US, Mouvman Lavwa Seselwa, MLS, Lalyans Nouvo Sesel, LNS, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Parti Laliberte, IPT, Seychelles People's National Movement, SPNM.